Ni ti sa liwiza Kesheda kalau tinilima kawoma. Nugu kagamitsida alagrits amisa kawoma da kwamatsi kacinka. Da alagrits amisa kawoma magaha Da tigits mpisa alama magaha alama ginda girba alama. Misa da zazzagindile gindilin fike da kashidil giziya kawoma. Na gana da zazzabaga altisakwa nan naya. Da fuci gishakwa niltima da kake mota kacan bida. Du o baga altisakwa alna Adam. Na gana Misa da zaz ingafa ka Adam kam tabatsan ahama. Du o kai tsema hewan. Misa da zazzagunza kan gafa da kanzat kabagama. Na gana da wata shikahama kama gahama. Da ewa shikahama kama ngihila na magahana nilu o ganat. Awata ngokwe amasha kashima chikagwa na gana. Da kamisa ka Adam, da kala musama na mudhija na lawata na ganat. Kama sango cha mudhija alameta. Kasa mudhija alna da sham. Na gwada na kwai elna nauka na meta dawai akwa da dambil hewan. Na gana da tuhuk ahama madahija alna das. Da kace kwai ka gunzuma a tsen das. Nauka nalna da sakh ama wata sha almama kumisa. Na gwa tumisa miji tsima a kalango ada gnisa ma wata sha ka ahama. Na gana da mich amisa adam ka hewan na magahanna na eda. Na gwatsa jawlis misa da da na baga mama ama micisha ka gutsaka da taush ashagawa madaba kamasha na baga adam kashin gafama ginda kashima fakwasha kalama misa kwai aka bitsi shango mangarca alama alawa ta kabaga kama angelna da taush mangarca kyanjira alai kwawen ama hama koguma da tiga tijini na misa matawasa alama kama kwa kai baga nilignisa. Na matawasa nalna da ka tiga tsimeta ko bakwa ka Abraham. Da an gami likwai Abraham nimisa da tisak. Da kaci amisa ma tawila eleguta ahama. Ginda eleguta baga kawoma alan zana kogwa ahama. Da kaci amisa ma tawila ele iya kima fakosha alama esa sama elesai. Ginda ebija ele liguza. Nagana da ngimil Abraham nimisa. Kama wata mangimila kalama da nzingaci amisa ahama kumpuila baga. Ginda baga kwe da o ahama wadaja alamisa. Nauka na meta da dambil amisa Abraham. Kama gama kan ahama elawata etam zai ngishima tigisa alama. Nagana da kaci ngishima tigisa. Kama caka Abraham duma e mashi tsimkeda. Da gam Abraham ele iya kima fakwasha alama kama take duma kala. Da Felis kwai misa kama ngimila. Kama angenna da ngira tsibagama kama caka duma kumisa e mashi tsimkeda. Nagana daka amisa Abraham. Kama tsawango nam igdiwa nalna da meta dargam ela kat ayam kara. Ginda ela ngatsam magwa kama gisilisara. Nagana dagamat Abraham jaja ala da kwashi jikuma amice ekuja. Da ngara kujaja ala tawtsaj amisa. Da ka cika hama e mashi tsimkeda nibin duma. Nagwaci amisa jaja nibin du Abraham. Da tigits obitsa mangarca ala taw kabaga kakawoma. Mangarca ala hama ela taw amaga hauba kididima. Na danalna da tigits matawasa alama elecha. Mashi tsimkeda alama ndi tsukuma nibin baga na kawoma. Nigija na la tishij ni cinnaka da tigits amisa kasamagwala. Ele tige baga ala eman agnisa na bagama. Kama da na bagama hama obitsa mashi tsimkeda. ከመታጀን አሚሳ ገነሳ ከግውጽቋ ነበገማ ፐቆሻዳም ዳኮደስ አማሽ ጽምከዳ አልና ቻንጀኻ ከመኳዌ ኮጓኸማ ዳ ኦ አመጎላ በጋልና ክርስቶስ ዳካ ወደዋይ ከም ቢደቆ በጋ ጂንዳ ከምዳ ጢሳለ ማማ ከልዳ ኮኳ አለ ጢሳነ በገማማ ከግርባ ከለሚሳ ክጂግመዋይ አክርስቶስ ንግዣ ነባላ ንልቲስቋ ዳንግሾት አመጎላ ዳ አለ ጠዋ አኸማ ጂንዳ አለ ደባ ነበገማ ዳካ አዳዊት ክንግሸጎላ ዳካ አሚሳ ከክርስቶስ አማዲዋ ዓለም ነጓካ ኤልና ደትግት ኤላወት አማ ወተሻ ዓለማ ክሚሳ ጂንዳ ኤላወት ጢሳ የትም ቢደቆበጋ ዳካ ኮይ አጎላ አ ኢሳያስ ደይ ዘምኳ አደጎና አላበት ጉንዛ መገማ ደይ ፐቋ ጉንዝ ድዋ አልና እንግሽሚሳ አልዳ ኮኳተው አላትጌ አሚሳ ኮጎደጎና ክምፕቁዋ ኤበጋ ከምትጋትሚሳ ከበጋ ኤአትሰልና ዳንግሾትሽ አመጎላ ኤሌ ፕቁዋ ንቤትልሔም ኤሌ ኩኳ ከኢየሩሳሌም ኤሌ ጢሳ ጂንዳ ኤሌ አተገጣ ቋኸማ አዳም ሁልሻ አለማ አሜታ ከብራ ከያውክ ዳንግሾትሽ አመጎላ ኤሌቻ አክርስቶስ በገማ ኤማሽት ምከዳ ጂንዳ ኤሌ ፍራ ቋሚሳ አኸማ ንምዥጋ ኒሎካ ኒልምሻ ዳ ኦ ኮይ አመጎላ አኸማ ዱ በጋ ጂንዳ ዳንግሾት ኤሌ አትሻ ኒልጅኻምባ ኮጉሚሳ ኤሌ ጠዋ አሚሳ አኸማ ከማጢሳ ነበገዳ ነከወማ ንግዣ ነላ ትሽጅ ኤቆባላ እምባን ዳው ተበጋሜታ አልኦ ጼማ ኢየሱስ ንጓገሞት አበጋ ዳ አላጣው አኸማ ዱካ በጋ አላ ክርስቶስ አንዲ ጸቆይ እንግሸጎላ ነበገበጋ ነላ ፊልማ አላ ደትግት ካቻ ዳ አልቆትን ኖረግሚሳ ከመውታ ኸማ መካ ዳ አላንግሽት አኸማ ጂንዳ አላጣው ንፊልማ ነላ በጋሜታ ዳጣው በገማ ኤለ ኢየሱስ አወተናንጎ ኮይ አበጋ አሜታ አላካንገ ከምጠውማ ኤለና ነጓደን ኤልና ድልጠው ፊልማ አላ ከመገማዋን አበጋማወቴ ኢየሱስ ጂንዳ ከመጥበቁካን ጉታ አላክጥዊል አሚሳ አኳ አማ ቴዎፍሎስ ደርቆተጅ ካማ ነማጣውሽማ ከመገማም ኮትኮዳ ከወማ አሊዋ እንዲጽቁኒላ ጉኳ ኖኮጓት በጋ አሉኦ ኦገስጦስ ኦበት ጢስዳ ሮማ ጂንዳ ነጓት ሄሮደስ ጢሳ ነነዳ ይሁዳ ዳትጌ አሚሳ ግትጃ አለማ ገብርኤል ከከታማ ከናዝሬት ኮጎደጎና ኮጎየተመኻ ክልኦ ጼማ ማርያም አማ ማርያም ከምጥያንጎም ደዝምቆም ደብቆም ጉንዚድወ ደቻካም ጽያ ኢየሱስ ኤሊቢያሌ ወታየንና አሬትም ሃቶ ሚጅት ግፍጭ አደዌ ከብግዋ ግርባ አልምሳ አሌ ተንፈሳ ዴ ጓንድቋማ ኤ መሰንጅላ ድዋ አሌ ጵቋም ዴዳ ምሽጅትማ ዴ እዋ ዱምሳ ኖቃንልና ማርያም ዳፈት ዳክንሲ ጨው ከምታ ከም ዳዊት አያቆ ኤልሳቤጥ አላዝም ኮነቸ ጋንዛ ከምትብታ ክልሚሳ ማሜ ኤልሳቤጥ ማርያም ያ ማርያም ama laga fala kowoma ala gutimisa diwalili wa daguti jimisa nat sogorga sgo dange aliwa dandu tidiwanilima كمان قغيلة فقط عالم دافر قطعي مسا علي تقربا قفت عالم دانغ خيل كمسا كتشنكا كيتم بدقارة مفقوا كوما ديكا وكارا على قوت مسا قسيا وبس روما أوغسطس دج انقشما تقسا كم قتوا تسيبغا على كوما كما انجلنا أكابغا علاوت نني دا يهودا جندا نغاليلا واجا جيب شوكتا كم دا قتوا تيجا. Da tsakwe a Mariam ki Yosef kala a pang tsa agma. Kikatama ka Bethlehem kala watanne da Yahuda kam da kutuwa tsaye mama. Kuma angela iya ki baga na katama nalna a watanango agum jiga kama mama. Da daba ama mama gum jiga nilici khosa. Nan ya nalna da wata damza nilisisa nugo zai jaja alama ma kilimi gakwa nigana duga mutsigitiga alamisa mpisa alai tigirba da jijigu nugo mama. Kamtsaye kyango ziyala na katama nal Dawud dupuk etum bidukwa kaka akama kwe Kristos etigirba. Dakan siyo chago Adam zaya kamtsawa kamdabawa dikika alajigit nilijimpa na la sagon akhusa dangisho tsamotu diwa aletin bidikwa alafa ku e Mariam. Niga bayana meta ka bangwa dan ada ku Mariam ki Yosef Yesus ki Yerusalem ki mutigitsima nilikimisa da ka chawko tsaya Yesus elakaj agitiga nigana da tabaga meta ni Yerusalem alu o tsema Simon akama alakin shitij amiji tsigificha alaka kijigim sham de gmatsam Kristos. Ama misa dadab an gishima tuila ailuwa e hatselan gishitsam ziyala ochugwa ara odagailuwa. Dargamat kilicima mbidukwa ailuwa duwa ala da gwalalish amsa nagutacha amsa. Nugwandi tsauka dambiya alama ma kawoma ilu kutuj na nora gamatigisa da kwawa ni Yerusalem kai mama ka Nazaret. Nugwa agija ali Yesus a tsa kumamba du hang a Yosef ka Mariam kilika fanzaga alda Israel. Nugwa kwawe du ot eda khul a Yesus ma mama. Yesus akwai da kirech ni Yerusalem. Nugana da kwawa kakatama ki Yerusalem kan pangahama. Nimijiga nauka duda ba ahama nimitsimisa maish nila gwadam tigishima da ka tsautse ginda da lakwatsa mahama ma. Dole duwala ala lakwatsa malkwatsa ala ka'en. Duwala mulatso dilo otsa dawat kaila ahama da yatsa kaila ziyala. Dama tiyokwe adam gisa kuma aka woma. Ama duwalam kin tsaya lakan dama yanana. Dan shika kaila ko buwa ka cinka legwele wata lagun pangama. Kan tsile ki pangara ake ga mangui ela panga kama wata ranar tsi baba. Nagana da tsi a Yesus kama hamama ka Nazaret. Da faga kwai kama gamaca kama zama ginda kama gihila kalamisa nilike baga ginda nilike misa. Ala kwata tsina ala Yesus ato. Alu ngarak namagahangisha nan Lukas. Alawe ni filima nala inspirational. Yesus. Nama daw bitsit isa nal Tiberius nigija nat aqma makus. Nugwat Pilatos alap ent isa nan da Yehuda. Nugwat Herodes isa nan da Galila. Nugwat Mahana kiyafa obitsit isim kisa alamisa. Dawai engisha alamisa kugu Yohanes. Nagana da tsika Yordanos dalan ya khana kwaya ba na kawoma. Dan gishi tsimota tsamkata kamotan bitsash amisa ganisa alama. Kwa ce lilikin salalacha. Nutu tsimkata kacha. Misa kama shi tila kalma zai fi cikin salicha. Elu kutaj lenor gula nele isayasa. Da wata bagala lungul milin ɗaya alaka. Inga ce cikin jira ke tigirba. An zo ci cikin jira aletana lajosh. Na tufen baka koma. Na haƙul kumuwa kashi didil kumuwa koma. Na nzikhil amin kulil canjira. Na nzikh amin sil canjira. ኑግመጽ አበጋ አከወማ እምብድቋ አልምሳ እንሴሌ ድለወይ አይ እንሸታ አቻ ዲድኋ አላ እንሴሊ ድለወይ እንግሴታም ካላ እንቲያሊ ድላ የተምጫኋ እምባን አኋ አልማ ናከች ሜታ ከበጋ ከላ ኤመን ነጉማ ኤያቴን ዳምጭ መስዳ ናከች ክዳዥ ይግማ አማ የትም ትይስማ ኢላ ድመዋን ጽቁ ፍቃቸው እንሴሊ ድላ መደም ክቻ ናንጎ ጅንዳ ጦቻ አትሉ ካሽካቻ አላ ኮይ ደምጓ እንቲያሊ ድላ ከምንጋርች ቋንጎ ብራ አለበጋ ክግርባ ጀንዳ ከመተንብች ቋንጎ በጋ ክፍታ ናዳል አብንም ደዳ አለቻ ካቻ እንግሸጻም ካይለ አማ ክርስቶስ አራ ደርጦ ጥምቃታ ካቻ ከአያ ንጓድን ኤልና ደዋያን በንጉማ አላፕስ ናራ ኤንግር ካንጎ ከምጽቅስሲ በካ ከለማ አግማ ኮይዴ ጥዋ ጥምቃታ ካቻ ከመዝ ትክፍጻ ጅንዳ ከማንጃ ዳዳ ቁም ካለያማ ከመቁሳካ ችስንደያ ነባልትማ ንልጭጫ ደዋንጻ ችስንደያ ሎብድጋ ነጓጣው አ ዮሐንስ ጥምቃታ ከበጋ ከከወማ ዳጣውኳይ አተን ከኢየሱስ ነገና ዳዊተ አምይጅ ትግፍጫ አላውታት ኤለ ኸማማ ከበጋ ኢየሱስ ነገና ዳወይ እንግሻ ንልጉዛ አላካ አማ ድዋ ዓለም አርካንጋች ከችንካ ዳንግኺል አራናማ ነጓጣውሽ አ ኢየሱስ ምንደዳ ዓለም ትግሽማ ዳወት አግዣ አለማ ያውክ ዳጭጭቆን አምይጅ ትግፍጫ ነበገማ ነጓኳይ ንልግቺ ዮርዳኖስ ዳቼስ አምይጅ ትግፍጫ ክሚለነ ነገና ዳጣምቢል አዲያብሎስ አኸማ ንምሽገነያንስ ነውካነልና አሳንጎ ኢየሱስ ዳሜታ ነጓጣምቢል አዲያብሎስ ዳካ ጋውታማ ዱምሳ ከምግግሻጋላ ናጥገንጋ ዶቆ ትዛላካ በጋ ኢሳውን ካትስምሰንጋ ክንሲምሳ ኮ ዳካል ነገና ዳንጋርቁ ኢየሱስ ክልቁምኦ ዳከት ትግት ምድጥ ኢሳ አለን ዝና ከወማ ሜታ ቁሲ ምድጥ ኢሳ ላይ ዱቺ ሽጋራ አራጎይ ደካላ ምችማ ገበጋ ገለርፈን አማጎይ ካኩጉና ምግምች ጉታ ካራ አላ ከወማ አልዋቶ ዶቆ ትዛላካ ኩጉናካ ካትስምሳ ሽካ ጉታ ካትሳ ከመታንግላ ነገና ዳንጋረቋ ሰይጣና ከኢየሩሳሌም ዳጣውክም እያቸጉ ነቋ ምጽምሳ ጋውታማ ዱምሳ አቋ መነጋገነ ዱቁት ይጃላካ ድት የአምሳ ግት ያልማ ግምዘ አማ ያትን ደንጋረብ አማነ ያማማ ግምብ ጸምበቻችጉዋ አጊሻ ዶቆ ትዛላካ ከመዳምቢ ላንጎ ሚሳይ ትግር ባሊዋ ንግና ዳት ኢየሱስ ከባ ከላፈገን ከናዝሬት Elef deka ma? Deka. E dambia elema dat no ክንፉ ንልሚሳ ከምጽጉታ ከልዳ ይሁዳ ነገና ዱከች ምልጭ ነወረጋ አለጎላ አለ ኢሳያስ ክሙደይል ግፍጭ አለሚሳ ነበገማቸው ዳጎላል አራ አሚሳ ከመንግሽርከት ምግኸንግሻ ከዳጂጋ ዳትጊያራ ከመንግሽርከት ምግኸንግሻ ክሎፍንጭ ጂንዳ ከም ገማጎን አምፑልኻ ጂንዳ ከም ፈረቁ አሉ ብጫ አያተን ከመንግሽርከት ከበጋ ግዣ አላጉትን አሚሳ በጋ አለማ እንጊሻ አለማ ተጎንማቸው እንግሻ አላ አለቸ ገሰቋች ዚያላ ድዋ እንድጽቁ ዋ እንድጽቁ ዚያላ ማንጢዊላ አላ አለ እንድጻው አትሰ ክርስቶስ ስንት ያለግም እኮ አላ ደርገም ኤሌካ ቻካራ ከምኩታ አመይ ቲቢያ ግዲቆም ልቅዋ ጂንዳ ዴካቻ ዳመነጋ ኔባ ነላፈገና ኤሊ ልግሰ ኤላ ዳም ንቅፍርና ሆን ደንግ ሽርት ካቻ ወላ ከወማ ኡፈሻ ወኔ ባ ነላፈጎን ንጓካ ኤልና ዳትግት በገማ ከማ ከማማ ኤላወት ክርስቶስ ala golal amisa kin bida ko baga da yahuda ko ufe shango ahama du ngara ko ahama ko ko sanjwa du pan kimshmush da tish ko yesus ni la gumama da pat palaf dat dabut yesus dat ka kafarnahom kalawt ni galila ንዋጢስ አዳሮማ ነኔዳ እስራኤል ኢንዳን በገማኽማ ዳዘያዎች ሞያ አለ ክርስቶስ አለቻ ተማኽማ ኒልን ዝምዲት ይሳነልና Nauta bukama dek. Nauta bukama tsin. Simon, ambo silmandi alwadi. Ama itagru dargas. Dawe tim tigishima. Ama tim tigishima, tigisham kai. Itagru tigisham kaila. Itagru angishama kiliswa. ዳው ተበጋምባን ዳቶ ከምጽ ሚሳ ከምችጉታ ሜታ ዳፋሪሳ ሜታ ኮየተ ምዃን ጽቁፍቃ ዳኢች ጓዳ ፈሪሳ ታንገለ ዳካ ነጓቁር ሚሳ ኤላ አማ ሚሶይ ደረች ማንግኺላ ካማ ከማንጀር በጽምድራ ኤለ በጋ ኤለ ጂንዳ ኤ መንስ በጋ ኤል ዳ ማንጉዝማ ጂንዳ ኤለ ተምዃን ጽቁፍቃ ኤላ ነጋበያን ሜታ ደርከው መሰጓይ ልባን ጂንዳ ነዳ ነለርደብ ደረች ናት ሜታ ካም የተምዃን ጽቁፍቃ ኮየ ዳኢች ከመከተማ አውቃ ቋንጎ ከሙዳው ካትል ጉዚያ ዳበች ቋንዘማ ዳካ አማ ሚሶይ አሽተ ሚሉ ካራ ከይ ተገነሳ ደንግ ሽርት ካቻ አላ ደብ በጽሽ ገነሳ ነጓኳ ከምጻ ከለማ አትሰተ ምዃን ጽቁፍቃ አላ ፍርቁ ልቁማ ክልጉዛ ደቢታ ቋሚሳ አላ ቢተቆኮይ ልቁማ ደፍራ ቋሚሳ አምቦሻ መልማንዲያ ከጋንዝኺል ቲላይ ነገና ሽምቻ ኮርምቼ ታለች ኪላያ ከምስቸ ኮቆጎሳ አማ እትም ትጂሽማ ደል ደኸት ግልምጋኳ ምጂቦ አል አቆሽን አንጎ አትስሜታ ነዋካም ኤለና ከጼ ወደ ሽምለ ኩርምቻ ተግላያ ያዕቆብ ዮሐንስ ዮሐንስ ያዕቆብ ሀጀል መንዲ ያልቻ አትብጅ ብትሰለ ሳያችን ጉሙል ያልቻ አላቆ መተቀጣቻ አመ ትግርብ አምቦት ይጅንጉም አረ የተገነሳቸው ከምጤ ያንጎ ዚያላ ደ ዳም እተምዳቁስ በጋ ጣዎቸ ከጼ ገስተ ቆንግሻ አለመ ደወተቻ ክቻ እምቢዳ ፈንገቻ ጓው ታሚሳ ነጓልቻ ኮጎቻ خدچا منس بغا نكبص چانج خالما ناكوي كوغميسا مدما وصچا داوت نغوما ماشتيلا علما وبيلما ده فچت كمانغيلا ده انسچا كده كمكت داوت توكغا اما يسوس اما يسوس يدقوا متاكيد والم يتغربا اوصاች ቤካራ ግዥማት የቁማን ባንዳቱ ደስ የቁምሽ ወስዋ ኢያኢሮስ ቴዳለ አመ ኢየሱስ ዱዋ ተሺስቱ ዚያላ ከመዳክት ሳንጎ የተምትሽ አርቲያ ከምጣ ያንጎ አንገሚላም አኽማዴ ቢዳ ከም እስቻንጎ አኽማዳው ትንቁም ዝያመካ አሻንጎጾ አማዱ ያላ ፈዳም ቸችካ ምስዳ ናስ ጦች ከጼ ከመንግስት ጻንጎ ሞታ አላ ከመየታ ነገና ከበንጓ ዳግመት አየሱስ ሌዌ የተመኳን ጽቆፈቃ አልኦ ጸይማ ማቴዎስ ማኢሽ ጉን ኳን ጽቆፈቃ ኩሊያራ የሱስ አኳ ዳፈት ክልቁምዋ ክልም ቁንምሳ ነገና ዳቆንምሳ መጂቦ نغوا جيباغوا داخد دام خلشا داغولال اتسا قما امبان نغنا داكك تسيا گتيجا ጴጥሮስ አልኦ ጸማ ሲሞን ማትማ እንድርያስ ያዕቆብ ዮሐንስ ፊልጶስ በርታለሚዎስ ማቴዎስ ቶማስ ድዌ ኤልፌዎስ ያዕቆብ የተገጨነሳ አልኦ ጸማ ሲሞን ያዕቆብ ማትማ አለ ይሁዳ ጂንዳ እትማ ተገደቋኸማ ይሁዳ አላስቆርቱ acha dajiga ala gutemsa mudit isalimisa ala chatso acha damsa ko baziala ala gutemsa kabongwa de na gacha nanga gailacha nagwa kacha kacha baga kacha nagwa khiyo jinda nagwa kantsos katsecha kamanjercha khuldu baga acha ala gutemsa no kanalna angachil apurcha kamangila banam dada alacha obatmatu nilguza ma amp ma malaga tsaqadado ya tsen mansum dada na baga gola. ሲትባን ስናኩ ኢስናኩ አትያ አላው ትንጉማ አትላቱ ኢልቢል ያላካም አትላ አቻ ደምጭዳ ዘይቸ ልቆቸ ደቸ ደባች ዳ አላ አንገኺላቸ ብፃንጎ ሞታ ዛራ ዳጭጽ ምድምጭዳ አቻ ደገ አወዚያላ ዘይቸ ልቆቸ ከበንጓደ ኢስቸ ዘይቻ ችልቆቻ ነጓ ፈርቋ በጋጸቻ ያትሰን ማ አምፕቻ ለገጽኻ ዳፈረቆ ጸ ፒተጎላ ደንግ ሸርጽ ካቻ ከዳም ተውጸ አንጋኻች ካች ክቢታ ከለቻ ክላ ካች ካች ካቻ ድችካ መግኸዳ ጦችካ ጉታ ከዳም ኹታቻ ጦችካ ጉታ ከዳም ጦግንሳና በገቻ baga kaba chikusuwa meta angala kach meta cheka baga kangarok ahwa alua jinda kapang alilma kamkanyi kango chika mkadam konama nugua kakoma kangarok bagada alacham kamlako tsango kamkwai kokama da cika ka baga ya tsarce pangac kam da ama mama kacha ka kangac acha ka baga ka tsala kangac kacha nti ya guta ale dubchac dagnisa da kangac ka baga kala kangac ma mama kici dace mugum da ka tsala da mugum da kacha nti ya guta ale dubchac dagnisa kwai da daw elna kin tsiliya la ga da اللي بيها لكن شكاهم غاني ساتها. Enango. Anga chika chika bita kalacha. Da chika mgada. Gwis chika kijigama tauci likam kwayo. Nagana bana alacha obutsama nugumisa. De watacha didimisa ale tampisa. Ahma mgama kada mirsila jinda kada batsamci mangikhila. Asike tsilicha. Obacha etamasi tilimatso. Ama ya Jesus biduka meila. Kamcharcha kwango na baga na baga cha kwechero kwango. Kamdacha ango kunania. Misa kwa atsen eto ango na bagacha. Bitsike sigansa. De bitsash kwai amisa gansa alacha. Ama itigir tigitama kaila change khaliwa. Chachaka nagina de cha amisa kacha. De da hambuku kacha na tsalche da makuzina. Akali ya puliga mchiski anjira ka puliga ka jinda. Kama banda mama ebe wangu ya kiluha. Kanti ala kuda makata da alawtin likima tuwe. Kajigima gamata mijimcin alawtin likiwe. Ama itigirba ce samaila. Ama itigirba dilipin ama. An ga fala fa kwama. Jinda ala ci kuwa kama ala gutumsa. Dam ga sukun gishimsa jinda dam tauma ma kama ala gutamisa. Dirpangar bagala kumgamma. Lago dam bagala Kristus ay. دعوت دا فريسا ميتا داخل يسوس كمتصما كمساق دا كوكو يسوس دا إيش كمتصاكلنا. أكيا ديدا سجا كغتا أجيك سكو سجا ديدا كوي دما خجي واتسو. Nsali ala pangalaga araga mango. Kutukuma kawat bagala kutukugula de kaga motan gafa alaitum da tuchuguma ala ginda de kaga ngafala elawat etagnsa ama Simon darga mangafala tawetse tsakaga daw taba gamban dam gushibra na baga meta bra bala makus na baga meta kwai yamak na gwati dos kuma banda mama mu kwakuma da ka bitsis etama abiyala kan gaci kai tamaka cinka nuguruda dawtat iluga bitsil banacinka kota kumatso agamta mangafala ama kwai acana ngwam aya kam efet chugum agamacha da efet chugum kibisha yinda da ka gadat ka bai kuma ama kwai atimi suna ngwamara agama kwai kala kawai akada kuna ngwam tsimi chugum ama kwai akadili kuna ngwamara ka zaita ngafa alacha da ka kwata chuguma ka shitu da ngi shart kama ma ngi ala tigits agama da tigits ila ka bitsa misa gansa alama naka baga alu bitsa gansa alamadi agama da kan ga di ama dum gansa alu duka bitsa da budam kaman jila gamila saka dek نگنا یسوس دنگشت مگهنگشا علم دیتسالمیسا دا څوکا خما ادم خلشا علما کشگافا کلا بودا ونمن سگفچا نما خما ما مريم علما گدالا جندا یونا انگف کوزا الت اسدام ددا نمص هيرودس جندا انگفا الو او سوسنا. ነጓትሽ አይ ዮሐንስ አይተም ጣውጠም ቃታ ኢሳ ሄሮድስ እተም ጣቆንግ ፍማትማ ዳኮቅ አኽማ ዮሐንስ ክምጽምንጫ ኤለባ ንጉል ደውከ ከተመክናይ እንደገና ድል ግምጽ በጋ ልብ ናሩክ ልብ ኸንጅኩማ እትምሻ አለና አትምተች ዲወከ የማ ነጓ ግምጽ ኤት ግርባ የማ አልዲዋልና ደጋ ውጻች ዳምቦትን ዳካ አማ ወፋናላ ርካ ካማ ፈዳም እትምሻ አለና ደፈደ ዳኢሽ ነገና ደግጭ እሺ ሰከየማ ከጋፍ ምሽያ ለቆቸት ቆተት ካችካ ኤላ አላንግሽት ዮሐንስ አላካ ደዋይ አማይ ወይ እዚልች ጅንዳ አመ ትግርባ ትግርባ እትጄላ ዮሐንስ ክምልቆለት አም ዳካ ክርስቶስ አሉካ ደዋይ አትሳማይ ወይ እዚልች ጅንዳ ኳች እንግስ ችከጽከ ዮሐንስ አዳ አለች ግምጻች ዳግም አምፑልኻ ዳን ጾከይ አምሺዳ በጋላ በጽምጽጫን ማንጀም አኽማ ላጉት ሚሳ እርግብት ኢየሱስ እተሞሳ ሜታ ዳፐጽ ከሞስች ዳ ዓለማ ነጓውስ ዳስ አቸዳ አሜታ ሜታ ከስቻንጅኻ ዲውብጭ ደሲል አምቲል ግዚያ ዳስ ጂንዳ ዳስ ኤከና ከልሰልግሸ ነጓብ ዳቼ ዳስ ከማንጀላ ብጻያ ምደባ ቸዳ ጂንዳ ዳስ ኤክሊያት ቲ ነጓብ ናት ቲያ ዱፍ ግባንደ ለፍንጭ ቢኮይ አት ቲ ቸዳ ጂንዳ ዳስ ኤከም ገኸነ ነጓብ ዳዳኽ መገኽ ገደኻ ዳጭ አካው ማቸማ ይልባላ አመ ትግርብ ክንት ያላ ከንግሻማ ከምቆጻ ነጓ ኾንጾ በቃ አካውም ዳከቸ አሚሳ ካቻ ከም ገመቻ አላውት ነምዲ ጢሰን ለሚሳ ከጂንዳ ኮይ መገመቻ አልና ዳማሺጽ ከምቆጻ ነጓ ገሞት ኤኮዋ ከሻንጎ ጂንዳ ነጓ ገሳው ኤኮዋ ከሻንጎ መጨከሳ ዓለም ኮትሳለና አላቸው ከዳ አሉካ እንግሻ አሉሚሳቸው ቸዳ አላስ ኤክሊቻንጅ አሉካ ዳም ግስ ቆንግሽ ሚሳ ነገና ከበንጓ ዳወይ አደ ቤሎስ ዳች ስንግሽ ሚሳ ኒልማማ ከም በጸዋን ፈዋ ሽሚሳ አላስ ኤክሰልግሻ አሉካ ዳም ግስ ቆንግሽ ሚሳ ዳፈዋሽ ከማንግኺላ ተኸማኮይ አጫንጎ ዳፈዋሽ ካንጅኻ ካትዲ ነጓወይ ኮይ አም ዳምቢላ ዳጠዮ ተቢዮስ ቸዳ አላስ ኤክሊያቲ አሉካ ዳም ግስ ቆንግሽ ሚሳ ዳዳ ቁማ ከማማ አግሳንዛ አለና ያከም ጭዳ ደፍንጭቢ ከማንጀልና ደፍፍ አቸማ ቸዳ አላስ ከም ግኸና አሉካ ማኸማማ አላግሶ ቁንግሽሚሳ አላዳ ቆስኩ ኩትኩይል ማማ ዳጫውነና ያቸማ ከም ግኸማ ውሊ አላ ጅغስ ጅኻ አላ ጓንድቁ ከነኳ ወይ አላ ጣውት ንሊ ዝግንታ ከለ ጠዋ ኤለና ደጣዋት ጓ ትገጽ ከከወማ ነገና ዲጃው ከደም ኮ ክልምጻ ጓንግ ዳ አሉ መሲት ከወማ ዚያላ ለትገጽ ክልች በጋ ጂንዳ አሉ ጓንድቁ ደፔስ ከቸነ ከማንጀልና አጦች ከጸለ ጦቻ መገስ ቁማ ከዳም ጭማ ከከወማ ደቹካ ነጎላ እምዝንቻ ደንጋሮ ቁዝን አትላውት ነጎማ እትም ትግሽማ ዳኢ ቹ አሚ ይዋ ከማቲዮን ጃማ ዶ ጳማ ከማ ገመጽማ ዳም ግስ ቆንግሽ ሚሳ ዳም ጣውማ ማኸማ መንደ ጊንዳ ማጽም نو كان ميتا داكو ايسوس كدام كل شاكلما كل مانديا. Daka androkwil tili aya ala kagandra. Nagana dafrot nugwato nugumta agma kwe daji. Yesusa makarwawi dama cija kwa umaya tubu kaga makarwa kutupa malo. Ulia bagala alagi silisa omziba. Nandiya mangmila alacha. Da andara kalamandiya da daba kanna ya kalda gargison kala ga andar galila. Ama Yesus, ama dumisale tampasa. Ntsiyali wanagoma. Darakonama. Kamatago shikawa kaila. Uli yatsiwe. Lageon. Takriba dili konama. Matajangwa ala kama khatiloha. Dili konama. Kama kola. Kila agwa. Ika! Wakiya! Nagwa pot agala yana na baga baga da ko kila ya bai. Kutsama na gatsam. Sam milifin angwama bata shamaila. Tija managa. Sam tayam. Sam managa tayam. Kakwai tsacem kawama dai hulɗamu. Darakonama dai hulɗamu. Tsam kimtsiwe. Ngishi tsam da ala tomi sakam. Nagana da hang ayesus gitiga alama. Da ka tsikakata ma kilo o tsema bai ta saida. Nagana kwai na gwaga sau abaga a can naka. Kuma tsika ala Yesus da kulau a hama. Nagwalim oka dawai a Petros dakaka. Ama itagrib. Tawchugom bagala. ላጾ ጎጎተ ኤባ ወይ አቋይባ ገም ፕንገዋን ጉምጅጃ ጅንዳ ምስጓ ነጋ አውተናንጎ ቸቸካሜ ምስጓ ከማክማማ አላው ትልጉምላ አተፓን ጻማቁስ ጅንዳ ጎሻምባን Ama misa tisalan zanne ala etum chiguta kanne akala gut qom pansa ala kgosa kala Ye ntia kala Ye አጻካዋ በጋካራ ዳካው አሜተ ሜታም ጋማ ዮሐንስ የተምጦ ጥምቀታ ዳካጎ አጂንዳ ጋማ ኤልያስ ዱካ አጂንዳ ንምጉላ ነልግጽኻ ዳፈርት አሜታ ይለምሻ አቻኮይ አጽቸካ ካራ አማ ክርስቶስ አጾ ከመንግስት ጻንጓ አልና ከበጋ ከመታ ዱ በጋ ደኸ ማስማች ከጓ ዳች ከውካች ይንዳ ደሹቅ ነገና ደፍራት ነምዝያ ነው ካግ How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. ኤውታና ቻሌ ሁላር እትግርባ አራ ዲ ሁላ አም ትስቅ ኤጽዳ ኤዳ ጥዌች ጓዳ አዳሊምጻ አለም በጋ አላ ዳቁጂ ቢኻ አለሁ ደጉክል ቦንጎማ አኸማ አካንግ ኻውን ከምዴ ጥሰክልምሳ በጋ ከወማ አላ ፕንጋራ ክም ሁለማ ናከዌ ቁልቁማ ናንጋሬ ቁመስቃል አለማ ናክሁሌ አራዚዚ በጋ አላ ፕንግልቁማ ክም ቢደቁማ አኸማ ደተያት በጋ ቻላ አተገደቁ በገማ ክም ወታራ አኸማ ዲቢደቁ በጋ ከቢድቁን ዝና አላ ከወማ ከብጽልቁማ ቢደቁማ እንት የበና ካኸማ በጋ ከወማ አላ ዊጻ ቁናራ ጅንዳን እንግሻ ነለማ ነጎያ ትጋት ዲው በጋ ንልጉዛ ከውበት ሰንፈሳ ከለማ ዴው ጻቋን ንልቸው ማ ጅንዳን ንልች ግትያ ኮተኮማ ደካራካቻ ነ በጋ ነላ ኢች ጎነጋ ዴው ታ አ በጋ አለ በጻ መሻ ከጂግም ግማት ምዲጥ ይሳለሚሳ Can hide from its heat. ነገና ዳንጋረቅ ኢየሱስ እም ጴጥሮስ ከዮሐንስ ከያዕቆብ ዳከት ክልቁምአ ክልምቁንምሳ ነጓት ኢየሱስ ነጉም ቁንምሳ ዳንጀይል በገማ ነገና ዳፑ አኳ ዓለማ ዳኢ ቁልቻ ቲል ናት ዘገና ዳዋይ አም ሙሴ ከኤልያስ ከምፕሳ ክልል ጉዛ ዳ አንግሻው ከኢየሱስ ዲያን ዲጻ ቋም መጦሳ ልምሳ ደሻም ንኢየሩሳሌም ነጓት ሶጀን አበጋ አም ባንዳ አልና ደካ አጴጥሮስ ከኢየሱስ አማ እትም ትጅሽማ ሞታጋ ኳ ነጋ መጋህማጾ ዶጎ ቁጉፋ ኦካግ ሜታ ጋማ ነጓት ንጉንግሻናልና ሜታ ክሙሴ ዳዋይ አጅኻምባ ዳጓንድ ቁማ ኸማማ ሜታ ኮ ከኤልያስ ማኸማማ ኮ ዳጤው ናት ሰገና ዳዋይ እንግሻ ንልጊኻምባ አላካ አላ ዱዋ ዓለም አለርካንጋች ግስኪልስ አኸማ አማ የትም ትጅሽማ አማ የትም ትጅሽማ አደራ ደርቆናማ ክም ቢዳውቆም ዱም አደራ አደራ ወይ ትበተም ድዋላ ድዋለርጫ አትስላጾ ደረቆን ደም ሁልሻ አልዋ ክም ቢዱ ማግማ ማኮ አካሎ ሻንጎ አቻ መንሰበጋ ዳጂ ግማንግ ሚላላ ከልክመቴ ይርስ ነጉቸ ታይዲ ወክጋ Aija dafitikishiri makoma ye aija kushama ኤላ ትግሽ ኤ ዮሐንስ ገዳም ሆሊሻ ካለማ መቆንምሳ አማጎ ትግሻ መጋላ ነጎ ቆነቻ ሚሳ ካቻ ኤላ አማው ሙላላውታም ነለጉዛ ናይጀት ጽይወ ምድጥ ሳልዋ ናወ ኤላ ድንልጉዛ ነነ ያኮና ደያትሰን ቻ መንጋ አላውካላ ካይላ በጽሳም ገንሳ አለምላ ኤሌል ብጽሽ ከዳም ደገንሳ ነብግምላ ከምኩ ቋንቋ ይላ ክሊም ዳምቢላ ቢደቋ ማይላ ነገርሳ ነከውማ ቆነቻ ደቹ ያካቻ ፓንጋቻ ደ ደበቻ በቸቸት ደመኻንቻ ሰመጻ ደ ኩዱስ ካቻ ዳም ቆነማ ከውማ ደንጋራ ያትሰን ዳም ፓንግማ ከውማ ደ ደባ ከዳም በቸቸት ደመኻንቻ ሰመጻ ከውማ ደ ኩዱከስ ናቻ ነሞ ቡዲዳ ዲዳ አለቻ ከቆነ ጎሰ እቸ ከሊ አኳ ወይ ከቆን እስምታ እቸ ከሊ እንጀ ንጎተ ቸምን ስማ ከችግማች መቸም ገኸዳ ከዲድቻ። وبتشا على وتنيلغزا اللي بيالي بتساكا مچما امبسما ميجي تسغفچا كدام قناخما كتكما دنجي شرتكاچا كمسان زچا ngo kama takalcha kama ta musu dakale su chacha jinda kama nja kwa kale isicit kama njila fas ama ta bagana musu gwa jinda kama njila fas abaga bagana kwa gama kisace ya pakwa awasho ango apo ango jinda acho ango ubidiga we matsa alamama dakace kwai atsimisa musugwa acha kwai nimtiligiziya acha fasangwace. Awtan nacha abaga ala kalam da makakon kaga sanza kalama o kame ta nigja na lama kace tidi shashi dadi ala makalama kanti ala cik sanza cika da ka jinda gama ki saci bola giziya ela ton fuga adagto ango jinda abgatso ango isa salamu na da chop bitsin fisa akhma kwa isa tsango akhwa ala fisa na bola giziya misa kwai kakisat akhama ziyala ale ta ka cimangwa elbe ale bitsami isakat acha kan fisma acha daji gama gimila amma ya tigir fuga kwan mangimila alim kaki chachi mangimila di idu ci saya da cika la ci muka cha kifi kwala basam buguwa ku kwam kiltilaya na gana daga salis alna acha. Alanga ango tewe amanga tili baga etam tay manga tili alana na da kulu kuma baga kanga tili metta ni didanala kam daga nsa kalama de graz kunch gisiga san bima ku kish mishkil tilaya el biyalota tmidit salimisa at salato dawtat ekisa ela se cha baga nilim ku kuja tap achama alana dad ko bitiya da khwan tsakon amtil giziyana amanalna. Ako shankara adalin gishit. Kan tire ba kisugwa mu kada fuka jinda ba kifuku kada gnisa. Kadam bida apanga tsango ankima maka kadam du matsala apangat. Arawa yango kum kware kum puili baganili gansa. Maka koguda gansa tso. Ingishetam notum dit salimsa ingishetam ginda. Ama makashi jajala kamte ango kamanjela ngats obacha nilguza kamcha kacha muditisa. Kodace kuda alawta nagocha. Chachika kada jiga nagana kwantsa chak mucida nilguza gwabats aga kwamdabats nagana yilicha dewata nat suguci tawtsa ci mucida alcha. Kamanjele batsa aga kwamdaba. Icha kwai ekalango musuma. Yilicha dewtan nat suguci tawtsa ci mucida alcha. Amang fala jubi duk amana mdu nilwe Ye gumci kitsa ke dubu da kutsa kuma kitsa ma dabi. Ama tigriba na kuga kutsaiwa. Bijata kuma sallak tigriba na kuga kutsaiwa. Naga bayana metta dawata okum da da maƙiya no kan wace e bidu kwace no kum fuwa koi duk kan. Acha damsu gwa ala autan nata ala bitsimcika su kusa jinda nanuwa alma ala bitsimcika no kun fuwa kuma kai kwaya. Inga fa alacha sauka abrahama to na gwanci a saytana gija a tsaye kuma sunna eka luwan guya akhma mu cika sima nukun fufa da limisa. Ama magagay tamatijishma. Nti ala dara kama abrana motal da koko. Kinti ala kam kara magahma. Atsimisa tsometa magahma. Dagama matigi salimisa. Kama agusango. Kama shakwango baga. Tinda kamadango kaitam gumusuma kukita. Gesilisam yiwa kubwa. Dart alana kawama kachidiguma kala ziyala. Daw tadameta ala fonugu. كدق أمدا على أم كوما شكام كده جيجا ده دبا مقغدا نلجوزا نجنا ويا مخليا مارا على أكو دا زبغاتو جندا دمچ دا كم كوا آدم چدا كم ديت إسا كلمسا دا كجيل كتشنكا كله كوا آدم چدا كم ديت إسا كلمسا ده كيشا نجوا تيشا أكم بلان ما بخليا تيله نجنا ولي على كلام بدا دا على بس أبغى مكالمة دا كلامسا كات ألنا كماتي على واي أمدت إسا علمسا ewa yango amdit isa alimisa kam zai cama kaka baga jinda naga waye nagat kam gasa ci kwango alana ni lago chatso dai wayan aw kama ala handama da chana ci okadi baga meta kam ga mutsuma a cha koy e ga muci tsango ela and cha da manago meta same ta kugu jandogwa e atsen de da adu baga no kan nalama tisuk de khamas adu baga ma ci kugwa cinnaka nagana de ku a baga alin zana yala katen anne yak liguza shen orga metta nan orga nal musa ebe ango kotakun gisha den gishar tsakacha ugu matsango amagola jinda amit isada alchaga mtsach jinda da alchaga sqwach ugu sqwango nsi alidila nsi aluko tanan orga matigisa elbi ala to mudi ilma la kanga chama kimsa kluwa ka kotukwiluwa ka fakhtuwa ka girbuwa ka gisanza kluwa jinda kada man kisimtsa kluwa kota kumatso andi tsqwa man orga matigisa nagana dewtam kachambida wuli man kisimtsa lam tangu de mukhalata ka to kisar naw kana meta da ta abaga meta ni Yerusalem ki Yeriko duda kwash adaga kwa du bach nagana du chaka tsa na bagama du kabtsash ma kamana kwanzama di dawai aci sa a meta nilchan ganalna emissa da gamat bagalu bachalna nagwa gamatsa da bang da tishit dats e atsen shokada liwe nagwa weni chan ganalna da gamat da bangs da tish bagameta ko da samaria da wai nilchan ganalna nagwa gamat da ka shi tilima da ambotsin ko guma da ke fici bisa alama ka zaita jinda ka kewaina da kan tsacika akwa nagana da tawsha na banguna nuwa nalama da ngara ku da kat kam tsakalan zujin akwa dakwa da zai na gwaji ba ku da ce tsibar alama da ka cike ta matsakwa dakwa da ka ka zaya mja ala kafin da cikayam na gwai kware biraluwa da kwaro kama na baganalna wuriya magaita maci simtsa ka baga kalabaci adaga kwalna bagala shi tilma gahama acha kwet auce atsen madaxi kwangu dida na way kugum bagala ko kam dit isa kilimisa shokkam latso kota kuma da ingishar tskacha ala bitsanfash midit isa limisa eldi da koma ma khamama ekwanango baga ala fesh dida ka tsem koma akhma da feshara baga koma ala feshara da fesh itim tijara ala da na chana koma di duma da da obbatsama مشان انتني ارقص دا نازريتا يسوسا دا تيشنغا اما يسوس. Ama ኢየሱስ እትግርባ አመዱ ዳዊት አደረብቱ ቆማዳ Nti apangam edrakam. Der pangamagmugwa. Gama guja. Mangamila alwa da bidokwam. Der kalash magamugwa. Yay! Der gamaguja. Der gamugwa. ኢየሱስ ነጓት አይ ትግርባ ኢየሱስ ከኢየሩሳሌም ዳኳን ጾቅ አበጋ አቸነካ ዱቆን ክምትጋከት አኽማ ከማኸማማ ምድጭሳ አለምሳ ይንዳ ቻንጅኸም ቢዳ ኩትኩማ በጋላ ጎላቶ ኩትኩማ በጋላ ጎላቶ أما يتقرب بتقوم إلى بتقوم إلى يتقرب بتقوم إلى أما يتقرب تيجي مغالا كنت كانجها ንጓ ጣወሽ አበጋ ኢየሱስ እንፌሽማ ኤ ክርስቶስ ንያሪኮ ዳ ትንግና በጋ አልኦ ጼመ ዘኪዮስ አኸማ የትምጨዳ ጊንዳ የትምኳን ጽፈቃ ዳፐንክም ግማ ጽብገ አኸማ ኢየሱስ የትምኳን ጽፈቃ Ama Zekios bitemsi. Ziyala di kura kumtyo kisajin. ክምጽመልየ Wili bagale kwa kunta. Nti alaka do Zakiya sake Yesus. ግስጅቁ ደያ በሽሪል መጨዳለም ከወማ ደኪራ ክተሺገ ካውት በራ ኤተራን ጥልችን በጋ ክፕታ ደኳረቁ ይለንዛች Akalla et mu kan kubra mu ka kubra. Ala da baka man tsu baga. Ahma soka Abrahamato. Kutukuma ziyala kumtsa kala dat ambida. Du baga dawe kum panga alate. Jinda kum bida kuma khama. Gasjab. መጸኳት ኢየሩሳሌም ደ እንዲጹቅ ሞታል ዲው በጋ አላቆታው አምጎላ ደ ተግዱ ቋኽማ ከያምን ሰበጋ ደ ጭውት ደ ኺወ ይንዳ ደ ጥቁ ክትከጋ ጠቆ ደ ችልወ ደ ሹቅ ነምዝያ ነው ካገኮይ ደ ፈዳት ኒልምሻ ማገመጀ ኢየሱስ መሻ ዓለማ ክሞት ግንሳ ከልዲ ደበጋ ነገና ዳወ ከኢየሩሳሌም ዳንገ ሆይል ኮ የምጭጭ በጋ ከወማ ዱች ክምሳ ጉታ ዱፌሽ አኸማ ኤቲሳ أما يتم تيجي ده قام دم كل شيء وأنا توصيتك. ده إنجي شرط كاتا كاتوتsa bagala. ده أتواش أجيشا أكو ما على مليونغا. هوسانا هوسانا للموسى. ነጓ ዲቻ ኢየሱስ ከየሩሳሌም ዳገመት ከተማ አልና ዳከ እስት ነገና ዳካ أما يروسالم نو كنلنا كوت إدغمم دا على تيدك كام تيوتا مغخما زيالاكو دامس شاتشنيلتشو بيتا ألوا دا الموك دين تشوك أما نقوا أنا كوم تيوي أو كمالت وا نبغوا ما تشكوا أما كشدي دوا ebitsa sango gisa nukwa gisa niginda mizilchima kamanjila emitsa moya alimisa nugowe kumbida kwam نوكانلنا دوك بتصشم كنمسا نمتصمسا نلاوتني يروسالم دوطاو كمتص بخا بيوتا بتصالما مصمقون ميسا أچاكو تچتواچ كوخداغاكو أميا هذه دموع نوكاننا دوفش أبغى أكوما يسوس إيتسا نغنا دوان شك أتسم كيسا. درجم إلا فيشا بغاتشنكا أخما إيتسا. تيساي تيسي داغا كوغي تيسي دامت سودا دوغ مت شوكا بغالا وتين چنكا ماوي ماندي تصق ماندم دالما ما ماتسو. سانز تام قطت دو كانغا بغا كوما كاغما. جندا دا كتسقون آدم غلوما. دا سانزو تسوي أغما إيتسا. زيالا زيجل كوچا. كادمك أبغالنا مندقوا أتساكا تولير قرص. E batsawo mota ko kuma ziyalato okuma ale igugwanan e galila. Nagana da kos adam shagwa at ismikisa kadam tigit nawragama tigisa alamusai kama ko yesus. Nada yahuda da iya ki bagadam kule yesus kacinaka. Nagwa taw ahma elna da fart ama cikaca kabagama. Nagwa ta yesus nimtsimisa daga matsigaf mishaja meta nagwa tawtsan kisan tima inda. Den gishirt kacha. Gafam shijai tiji gala da ta ala fis nal kawoma. Baga kawoma da ce kumisa na da nala tso ala yas. In ga fa ala ta da ta atsala ta naguma. إنشيتم كلولي مديت سباك دم دالا ولي لا كتشكاما مديت إسا. أرا كوي ملك ورساتة. متوت مكات تالي يوهانسا نلقزة وينقو بقى. أزيكا كوكا. كوكا نلقزة ديكا كنسي ليش كبت يوهانسا ما فيش ما. كوكا نقو بقى بقى كوما لا ديشي ما كوكا جيشة. دافع الشاب كوما يوهانس لا تقولا. Ali gamango gwawecha. Ara kwai in gishar tsango mudit isa alar kadar dala. Daw taɓa game ta dan tsawaye na nilmitsa na lama. Da kaci kadam kudatsima. Da tsakwai kama khatanaya da iya shiga cin naka. Na gwawe am da khwaina da tijo da halama ku gudam kudatsima. كمتشوكي على دبكا كاخما نم دخوينا ما خما ما كجوهم بتشو دخالنا دوت اويتشو بلاش تتجو دخا جيندا كوغو ماما اخما كجو بتشي دو تسأل تسقوا دوت اويتشو بلاش نغنا دتجو دخا كيلو كاك دو بتش دو بسيت اخما نغنا داكا ايتوينا نتي على دي تجرا دو عالم ولاغم اديك وصاق كاغما نغواغموت ادم كدتما دو علنا دانغيشو داكاو اتم كرتان كراتو علما شوكوك نغنا ميتسوينا ديو تا علكو اما يتقر من قسامة كيلا جندا دا تشوت نيلي ميتسوينا كجابا دا شوك نغوچ وداچ نتي علي داي توينا نبغبغانالنا ده شاقدام كدتما علنا نغنا ده شاكا كدام كدتما كجinda kwata kuma akushka cha an gishala gisha alu khita dam dukumta alna da pasna kawoma da itma ho chuguna khamta baga ala be ka baga gisha kalna din tuwa baga man baga ala sen a gisha ka baga ma da ya bace kahil da ga shaku ete mitigishima diligam ala tigitsam kawoma ela otukukuma jinda a chitsilangom baga كوكو تكما دانغشتسام تشان جخميسا انغشتسام غايلا مچفقا گيت اسدا روما مغخماي ويم منسما تيگچت كاراچ سات امامتا ايولي على تات مكوت على بغچ سات امالا إكسارا كما أنجلنا تشكا على كسارة كسارة على مسا كوي تشكا كمسا نقعد أوك كيف أنت على كيف أنزك دتج أيسوس أم بتروس كيهانس دكا tsacha nga ke tsugwe soka nga ke fanziga kijigam nga dar kuma chika gwa tisok dra andama kachin ka kam sira anga ke fans gala kacha teng shirt kacha ziyala da atorshana kewa na alama koma kalau kalai amdit isalimisa amma baba alautam nilguza tisida alagzal koma قوت قام كيوين على كيله آچا فچاكوا دنگي شرط كاچا افرانغو نكاي قد خوينا نلا كلو كلوي امديد اسا المسا أما ميجتما تسالن زنالا تسجززا على كوما قوت قام بانس على كايلة على بجعلم ألوج كم بيدو قاچا توچا إلنا كم سنزة كتسارة. كألو أنجالا كيتشك تشغاتو علي عندي تسوق نمخا نلم نلين نكا كم بيدوك آجي يا ما عليت ما تقدر قارا داوت كلمة نجم بانميتا ده داديو بقى يا تلا جرب أمسني تسوق أكمشا بقى تلا تقرأ قارا نزيلكم هدا هنقول إلنا ولا عليه وتأهم إيه وتأرى لون شتكاكو إتكبنا علينا. ناچا على تو بتسما نات ايدي دوما. اتم تشيس بقا كوي ناد اي تم ددا. ولي على بسكم دد إسا. اتم إيشا كم سقوي؟ وي اتم ددا كاخما. اتم إيشا نقوي على بس. أرا كوي نيلا وچا درتو لكم إدام ددا. Acha kwe daki ichi kara no ku gudan bil ara. Ela tau ababa ara katisa. Ea tsen de taura acha katisa. Namdi tisa nalam de fice gujinda de sace. Nagana de ikishi na kwati tisa kam charce kun baga shoka da Isra'ila na tsaya kuma amban. Maka autana goye ta gaban anaga. Ama Simon gasaku. Da fan asetana kam dan bila cha kawace. Dalakot kaccanka kama lagaci acha echada. Ara ko darqon jimisa kama kawa aman gimila aliwa mataya. Ama ko nagwa kwaya makogum tsahon matiyo na jigeliki. Ama itigirim daran gati bagam kamtsara kama kamtsara kamtsumanca. Dengi shart kama. Ziyala kijigim isabi amta de banga mara yilo kag. Nagurti yake kijiga kumba yinda kijiga baka ntiya da alafo na guce. Atanango ada ameta. Ziyala ce tamtsal hurta ka kumba na daku. Ya ce ne tijiga caga na kodak ahwalma na ka koda caga. Da yin gishir tsakaca. Da yan ditsi kun baga makasage nin gisha aluku tunati sakwa. Alaka Ahmadu yanzu ngati kamar sabaga. Gumtsa caga mbandala. Dadal. Da an gisaulis at isimkisa elit wa Yesus metetsima. Nats akuman da ko asetana kili Yahuda klas qortu. Dat kogut isimkisa kama tagada ka Yesus kama kama. Nagana da tse Yesus ni Yerusalem kili kuma kogum kunmisa kogwata agitengwa. Wani chamisa kan bitsa cham ko chan kilim dan bila. Da ta ga da kwai huda ala su kwartu. Yesus kit simkisa kabara kayawk. Daga mukwai a Yesus oka ala ta ga da kwan bagama. Kamo tidi da baga alan zina ala. Ama bab. Kafe sham. Ngara kwam wanci mai cika gu ala nan bagam. Madango em tosama elam. Nad em tosama ilwe. Nagana da ka tiga tsigitiga aliguza meta alawe kimjiga tsahama. Nagwa tana tsugum kunumisa kichinka. Dan ɗata agawka alama kan ɗaya a maka. Kanti ya laki kaji yaki. An bana chat. Wani ce misa kan batsa cam ko ce kilim dan bila. ይሁዳ ክምጽምስ መልየማ ተገዳቆም ድጉበገ ame tigirbe ichililele kugurediye wajida kujish ochangwelana Ye jindilida ክንጽ ያለች ከዋች ክጉረዲየ ጂንዳ ክጉምባ ኤደ ቸዋች ኪልም ዳቆስ ስብታ ነግሮት ካቸ ምድጎ ክንምጽ ምሳ አቸ ዳቆስ ናንጉያራ ዚያላ አንጀሃላ አለች አትሰው ጂንዳ ዓለም ድጢሳ ዓለም ኺጓ ህንጭያ زي قطت ንጉ ሃንገ ኢየሱስ ክልክል ጥስምኪሳ ዳበቾ ይንዳ ዳጮት አዳም ሃንግማ amati sagma gatsam kwata liwa Ishit takela ziyala aleta kukabongo amati sa budukumela budukumela bagala dargam skimi yesus amang fala argama baga lu elna dargam tsokma hamama ala magadam dadalwa أنا بيالا ودام إلي أنا قاعد مثلا نمخماما ميتا أماتو أرام قومجا కొత్తగమ బగాలా దావతక బగా కలనా అచ్చదా గలీలాచో atsi jigite aramja argamangoda alakam ነገና ዳንገለች አይ ትግርባ ኢየሱስ ዳውድ ኮጎ ጴጥሮስ ዳሳን ዘጻ ጴጥሮስ እንግሻ አላካ አይ ትግርባ ደ በንጋም አራ ክጅግም ኢሳቢ አመታ ይለውካ amay tigirba darkaysh intisukwa dewtira kama jinda darkaysh deshira kama darka argamango ama daratam nuguwa elashitsam yiliwa kumoboko lugwa bungaucha lichenjha laluwa lugwa michina muwe lebagama mama ate tsango mahmama داقب تشم كنسا الماما كموتم غيلا كلوا كموتم اشتسيلا كلوا بتشم كنسا علم ገመትሳ ውሊ ላ ብቻማ ጎለች ሜኮ ጎላ ካሉዋ ጅንዳ ውሊ ላ ብቻማ በጭሽ ሜምዣ ጋርቼ ኡሲ ከጎዳ መጨረቋ ፈጥሲ ትጓ ነገና ዳንጋራው ቋጥ ስምኪሳ ከመዳን ፈጋ ኢየሱስ ክልኪ ተንባ ከመለቆትማ። እንጂሴት ኮተኩማ ama ክርስቶስ Karangishe tsikacha. Efeke shango ngishim. Jinda karla kutsacha acha kwe kwache kwango meta. Ziyala ka bangwade atawash adu bagam iyash na kwai agunze nilimisa. Maka ama dumisa ya tsela kaza. Ya wule lagaji dinki saka kamar ganka el. Agma ita ginsa tsokatsuma. Da ku gasa ƙwashen gisha ala fatsilli sama. Ngarugu kugu Pilatos. Ngarugu hanga sunuka. Tsukwa. Dungara Yesus kilichi Pilatos kalpentena agama bagameta nilin isa nalda Roma da tiku agama bagamarra na gangi diga kumdit isa kalama nti alichi pungech nizam wala lichi kawaya Dil ba misala na kuma an tagar shi baga limila. Dafir kurum timsa gut usuga obbetsoma. Kotukuma nti ali kiru kurbu ga nala. Kiru kwa mana bagama. Arda panango kansa meta na baga baga nala. Da bani baga mija nala gansa cinnika da da hukumin kifuka gobbet tista Roma da ogwe lukuma Kristosa jinda tisa. Ise Amaliya tisida Yehuda. Ya tsela kaza. Da tsohon mun saka ci baga nili galila ziyala ko da kawai cin kaga. Nili galile bagala da galileli kama angelina na wudil a herodosa motalina ahma ziyala ni yerusalamatu ngarci kugo herodosa. Ama kitsuwa elbiya kam kilikuwa. Genda da mahulisha luwa moli. Duwan gishit ela dam da alammat ya marra. Tawatsa karatin. Ama tisa. Bagala dan cika ci baga kawo magacinka jinda da o lukuma tisa. A bagala tise. Tisa lakwa. Cirke kwatat. Kwaci kuku Pilatos, nda alama tsona ganin. Arda banango na baga bagala da metale torka kamsha. De tora kamchilu kusun nagna ezers. No kai faziganila da an yi shi zama kila ilija ya sam bagamita. Je sam gaila. Barbana. Aya. Sai sam bagala. Ay, tiya mikila barban. Ama, narçı çinçe. Ama bilato, istiya lazım. Ama yesus. Fircip. Da lingo abaga ko bitsigi lingwa kumtuhuwa ahama. Kamanjim lingwa kalamama jinda kamanji kwana kalamama. Da kachakas apila taus baraban. Eta ma tauce baga jinda eta mashiko baga. Da ta ga ko Yesus ela pango ama kamama kamasha. Siji! Siji kuma! Kaja! Siji! Ah! Siji! Siji kuma kaja! Siji kuma! Siji kuma! Kaja! Siji kuma kaja! Siji kuma kaja natsin! Siji! Siji kuma kaja! Sasi siya sanuru. Fadame. Fadamsi. Mujan. Wuliya tsiwa. Ara Simon da Karina. Wai kaga. Ashin siya nana. Boru kuda. Wai kaga. Fadil bubuwa. Fadil bubuwa. Batijish. Amogit, gidin kendine. Gilibunga, ha gilibunga. Sıcak git. تقريبا ما بدانا فزادنا acha gafda Yerusalem kum isa chango kara isa cha kilquch jinda kajida kalacha dewe anja alekawen lakanga kadam btsam pokwa kadam btsam chokokwa أركي تقرب لما هذا ساجي كذا وجه كذا كمسي سيسي ساز وش كذا ساسيسي سيسي ساسيسي زياوي تم تامي ساسيسي أجس زيارة وين زيارة Sija bande. Farjuk. Shaka ji shi siya. باب حقما غودا لدوا بس الشام جنسا على ماما. Ama da biji kujinda, la biji kutseli kuma zela. Kawo tama Kristosa, biji kutseli kuwa, biji tsani maskala. مدان اللوان لما تقت ميتا. Elangshitij agwala nigija nala tishij nilti sqwa dutu Jesus nila shibta namban. Agwala midi jango e mkhasida mjija khwatso. Shinde shinde. Kaba shinengo. Denga shitsigama. Bachoga tsatsa. Oh, dada bugama. Da besigama. Da tamakota meta duturuk nuguluk Jesus alaka ala tisa alda Yahudato. كات أما تسدى يهودا بدك أملكوا. Ama ክርስቶስ አንጉይ ብድቋም ልቁዋ ጊንዳ ብድቁና ማይላ akata ngwa mali akamisa akwa kamdagan sa kala kwatso. Alo cer kola baga kwa. Bagala kwa adan angwa gansa meta. Ama Yesus. San mara lo kamo yalam tsalua. Dengi sharts kama. Nokhanala deotam kara. Namagkhanya. نوكانلنا نساتا نماكيخ كلماكا داد أمخيوا ننيا نكوما كلساتا كليسنا. Da tu ama kudi chafa alamitsimisa kamban. Ama bab. درجة كامة. فغتم. نواغمت أتسدمخوا الداروما دا ألادا كونغنا داكا. كوتاكوما بغالا. أمبويل بغاتسو. نوچي گمسا غوتا. داو تمغا بغاميتا علي أوتسيما يوسف علاوي نار ماتياس. آخما أفي شانغو مچرقوا علي تو نبغ يسوس. دالق وتسمشي يسوس نغو بيلاطوس. كجيغم نبا أو كنفوخوا دانغارق داخجق نخو جيشا. دكتون غما كما انجلا سيا وكم فوق توقع Nauka cha dagwa ka zambi huilin na du ngarak agafa shituwa kama ku ka tsimshe tigirba du ka tsikogo khumsha du gamat gisha aluk khankes khumsha matitikish nugwa khon kilima adabo nango mishe Yesus alai tigirba. كنت tsiya lagiga pang ta mota kachambida nila godamsha agma awtanango naga dafadasish sanzigi sida alengishis agma nogot kacha nil galila nogaka dubaga dia tigidu kasagin kaya daga nisa de tuwa na maskala ginda de fadat nilmsha nimjigiloka. أجلس أجا اللي بقى قشامة تتكش نقول لك وكيل ما اللي بنانقو مشي تقربه أتنانقو ونعرفش مشي تقربه تلقى ميتك تجا أمباند ألا يقول لك ده كاي كايلة كنت زالك كبناك إذا ما تاك جنب ده نيلا قدامشة كنت كماتو فيجي شنجشميلا أنقمتي أنقمتي دلي قمت أوتنا ولا خمسة إيه تقرب لك وأدا فرتش بيتروس أنقميلام. Daka tigat Yesus kada makulisha kan nagana da kwawe kan matiya kamin gishawa kat kabaga kiginda. Eta griba da fratsu tsela kaj. Da tigat ka Petros. Nuguloto nugumtsan lili chanjaka. Algmango nugun tsihil pantsa nagana dirgam. Ne me khusay eli biya kalam tsaka gana. Nawe tagukacha deka. Kanti yala cika ɗaya. Ginda kanti yala cika tsawaci lice kan ban. Wuɗe cat, yam ka cagum. A tsara to. Sibi ce tsara gama cat. Fagatsa a cango ba caka jikwa. Na tisakwa na gwarwata na gwacha, darin gishe tsikacha. Da handi tsak alu kwata kama watam na noraga na limose na lagwala ginda na lagaya. Alaka, duk wata zikama ngara kwa Kristos, ma cika gwa ginda kan furat nilimsha. Ya tsen kama ngishut, ka tsaya kama ngisha alam kwaya niligansa, ginda alam bitsa shigansa. Ka baga ka kawoma. Kada kala a cadam ga musu da ta gire ka cada alama tuwila alan gishat ababa shin da ke na Yerusalem. Kale isa ke tsigirba ni liguza. Naguta cha amisa. Madit isa kawoma duki zikara niluguza jinda nan ne. Ziyala tsaka tsochika tamkata ka baga kalabts motowa shokada Israel. Ka tsaye baba, ka tsaye duwa, ka tsaye mai su gufuca. Tsaka tiga cika shi kam zayawa da alarin gishati tsocha da mukulisha alam. Ara kwai dai wutara kacha kalda ku kwa kala hanzu gargatsi. Amen. Nigija na la tishij ni cinnaka duk wata jinin na wargmisa ele tiga amisa Kristos ele bidaka kwadagansa ele anga cikili kuma mota ala Yesus. Da tigits kotakoma elawta agama etim bidikwa. Da ngishitsi agola a Isayas. Da ya zamkwa adagona alaba tsugunza magamama da ya fakwa gunza diwa. Da andi tsakokwe alana. Kijiga magamajin gunza da taw amisa kigirba kalama. Kam fakwa Yesus Kristos. Ilu kutijina norgmisa da tigits aukan fakwa alama. Mota ahama Kristos dumisa. Nagwa gamot abaga Yesus da gamot girba alamisa. Da bude baga ginda da kabutsa shignisa alabaga. Ginda da ingishima tiwila kabaga. Ele yanga tsugum isha alda kukwa kabaga. Da ta da kwa Yesus bagama kuma tidi da baga. Da dab ashigawa na bagama. Da tigits girba alama ela pis ni girba na lamasha. Da itimota kacan bida. Da ngishit a Yesus Kristos daka. Daraj umidit isa kama tsawatsama ginda kan farkuma mota alam. Da ndi tsakwa mota Yesus ngishagwala. Da tigits kwattat ela bats motan na bagama ada alipita. Ela wat eta mota kalda kukwa. Kota kuma Yesusa ngisha alimisato. Musa kwai katsama kogo Yesus da ta gada kubagama kamasha. Daka da ya tisha aliguza kannaya. Ngisha kya alama ya tisha ngo. Na gwazaz amisa gunza kangafa dawai a Yesus kama kwaya kumota. Alaga tsaga alna kakwa. Mahama makwai an gama wilango nimisa a zaiwango ngishama tigisa alimisa. Kama angelna da bite amisa mahamama. Ilu kutijini noraga iluka da da abaga alan zina aka woma ganisa. Bana ganisa alna kwai mishato. Dama da ganisa ka woma e kalango mu isha na gumisa kama gama. Ela ci amisa na binduwa Abraham jaja. Da tige amisa Yesus kamasha na bindi shoka Adam. Baga ala ngimi na hama ginda ni Yesus da kala makwa kamdit isa kalimisa. Kama angelna baga da mukhule Yesus da ya tsamawa na makirkwa na lamata kilisi ol da ya watawash kamisa. Na gwafarta jinilmisha ka bangwa da ngishit kada mukulisha kalma daka. Misa da tauka baga mbitsa shignisa. Ginda da ngishit ka tsayam magahan gisha. Ginda da ngishit a Yesus ele tige kama hamama miji tsigificha. Ele ce sama hamama na canja na kawoma. Na gwakwa an gafa ai tagnisa ameta nilignisa. Na gwata Yesus ke tigirba kalama da kaka a Yesus. Da bi dama kama angela ngimilam duka bitsa shignisa aluwa. Baga ka ngimi nimisa kwata kuma da bitsa shi amisa gnisa alamama. Da had a Yesus baga kawoma kama hulush ahama. Da kawo a baga Adam panga Yesusa kama hulima. Na gwa wata shi ka ahama. Ama misa baba mpui limato kama angela fesham ara na fuga kutsiwa. Kama angela rbit mandi tsirak ngishima tigisa aluwa. Jinda kama angela daga nilichiwa. Da na satsi lama. Na gwa tigyam Yesus kama sha na masikala na banam. Ginda kan frat nilmisha na mijiga nauka na fuga kutsiwa. Kama angela bitsisha maganasa alimila kama ta kama na fuga kutsiwa. Darafesh ginda de hulira etigirba Yesus. Nagwa bitsisha maganasa alam. Ginda nagwa kwarsa makara chanyaka kamore kuguwa. Kama tara namdit isa naliwa kalda kukwa na fuga kutsiwa. Tigiya makara miji tsigficha aluwa. Kuma tigasan ahama chanyaka kara nagwa watara kama. Darakwana ama kama wata nagumila agirba. Ginda amota alanghil ama. Nuch abaga akawoma alawatanan zanaya guta kama. Amen. Nagwa ngisha a Yesus kada mukulisha kalama dakaka. Ara daragam jaja alam. Jaja alam akwai dagamau ara. Ginda mahamama da hulau ara. Dan ho kwai adam kulisha ala Yesus a tilici mama. Ginda dan gisho kahama. E atsen da wuduwil ngisha hama a lokacin na noragmisa. Ginda da pangau kama hulawa ahama. Ginda dangisha tkabaga ke ginda motahma. Kijigan frat nilijihamba kiliguza kogo kwandet isa kalama. Dakaka a Yesus kada mkhulisha kalama. Dakej amisa kara mudit isa niliguza ginda nanne. Angam kil elero takacha kalda kokwa.